Elle s'appelait Édith Piaf et elle chantait comme on saigne, sans école, sans méthode, sans filet. On naît à Paris en 1915, elle naît dans la misère. Fille d'un acrobate, abandonnée, élevée par des prostituées. Aveugle un temps, guérie devant une statue de Sainte Thérèse, c'est ce qu'elle dira. Elle chante dans la rue, sur les trottoirs, pour quelques pièces, pour du pain, pour tenir. Elle a 17 ans. Un homme l'entend, il s'appelle Le Play. Il lui donne son nom, un nom de scène, la môme Piaf. Un moineau, petite, hargneuse, brillante. Et puis il meurt, assassiné. Elle est soupçonnée, elle s'effondre, et elle recommence. La voix, toujours, les mains qui tremblent, le corps qui plie, mais la voix traverse tout. Elle chante l'amour comme un adieu, elle perd un enfant. Elle perd Marcel Cerdan, son grand amour, dans un crash d'avion. Elle perd le sommeil, la santé, la lumière. Elle devient célèbre, immense, mais elle reste cassée. Morphine, alcool, accident, douleur partout. Et elle chante encore, debout quand elle peut, soutenue quand elle ne peut plus, jusqu'au bout. Elle meurt à 47 ans, le foie en miettes, le cœur en feu. Enterrée comme une reine, elle qui avait dormi sous les ponts. Elle s'appelait Édith Piaf et elle ne chantait pas pour plaire. Elle chantait pour survivre, pour se souvenir, pour qu'on entende que la misère aussi peut donner naissance à l'absolu. Elle ne s'est jamais épargnée, elle a tout brûlé. Et sa voix, encore aujourd'hui, c'est un cri qui ne finit pas.